Kai tleng i zan khuadei te hi puan chungah ka ṭap i mah cu hnu ahcun ka kai vek vek si ahcun kai men men ka duh ti lo ka ti. Kai biatak bak la ka ti. Le kha a thaizing i kai sungphiat bakmi cu zeidah a si ti ahcun Siamang hi le keimah kha anih kha ka senior deuh rak si kum khat tuan deuh a rak kai. Cun kha ka khan Hmar te hna pawl, Nagaland i rami pawl, cun kanmah Kawlram zong ah pahnih an ra. Hmunghmung kan timi le thawngpi kan timi atu cu USA ah Khrihfabu nganpi a hruai cang. Le mah cu pawl cu kan si Laimi le Mizo holh le Kawl holh khi a leng ngai kan sianginn ah. I ka kai vek vek si ahcun kai biatak cang lai. Kai menmen ka duh lo ka ti. Kha ni thawk in khan sia hi kha ka chimh. Na sinah hin ka ra lem ti la lo. A ruang cu na sin ka rat ahcun Laimi pawl hin kan i pawl kom hna lai lai holh lawng te kan holh la le Mirang holh ka thiam kho la lo. Kha ruangah khan kei cu vai sinah hin ka tlong leng deuh ko lai i na ka theihthiam piak la ka ti. Ah ṭha bak ti. Le vai sinah khin ka tlong leng i vai pawl nih hin an rak kan nehsawh ngai cu. Hin kan nehsawh zeihmanh an kan rel lo. Sihmanhsehlaw zeitluk an ka nehsawh zongah an sin i ka duhmi te kha kai hngalh i biatak tein ca ka theih lomi paoh ka hal hna. He tiah Mirang holh in an duh zong duh lo zongah ka chawnh hna i midang kum thum an kai i an thiammi le kei kum khat ka dih hnu ka thiammi ai khat. Hallelujah. La ka chim duhmi cu ka thluak ṭhat ruangah ka thiam ruangah ka ti duhnak si lo kha. Ka bia ka denh cang kha. Sihmanhsehlaw sungphiat chiat pakhat zeidah si ti ahcun biatak tein ka kai vek vek si ahcun thiam kai zuam la ti. Cu tikah cun kum khat kan dih i Kawlram ah cun kan rak tlung i hika han atu ah kan college zong ah cachim ah kan bawmmi Dr. Mang Lian Pau te pawl zong kan rak kai lio si. Le Bible sianginn i van tlung i lapti dawr van i tong cang cu kan mirang holh te kha kan van chuah cio le kan van i chawnh cu an khuaruah har tuk. Ah, kum khat te lawng na kai cu tluk na va thiam cu an ka ti. Zeidah ka chim duhmi si ti ahcun vawlei cung rian kan ṭuan hmanh ah a va dih kho dingmi thil hmakhat lo te i kan hmang dingmi thil hmanh ah khin thinlung biatak te i kan van ṭuan cang ahcun kan thluak a ṭhat ah maw a chiat ah maw sungphiat chiat he kan ṭuan hnu hnu cu mah kha i a theipar kha a um timi kha ka chim duhmi si. Le thlarau lei thil zong ah hin Bawipa nih hin amah kan biak tik zong ah hin biak menmen biak sawsawh khawmhnak i rak ṭhut ve sawsawh a dih hoi rat i rat a dih tik i hoi ṭin i ṭin ve mah kha kha a kan duh piakmi si hrimhrim lo ti ka chim ka duh i biatak bak hna seh ti hi a kan duh tuk hi le mah cucu khoi dah kan hmuh ti ahcun kan dihlak nih kan theih lengmang mi Biathlam a ngan pathum a mel hlei nga hlei ruk chungah na tuahmi kha ka hngalh ko te Pathian nih a tuah hin aw kan tuahmi hi a hngal rua lo ti ah hlah maw kan ruat sual ahcun kan i palh lai hi. Kan tuahmi hi Pathian nih hin a hngalh dih. Mah cu a hngalhmi cungah cun a chimmi cu zeidah a si ti ahcun a kik zong na kik lo, a lum zong na lum lo. A kik zong kik lawlaw, a lum zong lum lawlaw law ka duh. A lum menmen na si i a lum zong na lum lawlaw lo i a kik zong na kik lawlaw fawn lo ah caah ka kaa chungin kaan chuah la ti. Kaan chak lai ti. Pathian nih a dolh khawh lomi thil cu zeidah a si ti ahcun kik zong kik taktak lo, a lum zong lum fawn taktak lo, a kik bantuk, a lum bantuk. Mirang nih lukewarm an ti. Mah cu bantuk i a ummi pawl khi Pathian nih a cohlang ai harh tuk. Mah cucu nangmah le keimah kan si sual lai ti ka phang tu cu ni caan ah. Kan. Kan biak vek vek si ahcun i biatak siau. Minung cu pei kan si cu kan tlamtling lonak tete zong um lai te theo in. Sihmanhsehlaw mah kha kan tlamtling lonak zong kha Pathian sin lila ah khan ap ṭhan lengmang u siu law mah kha kan tlamtling lonak kha Bawipa sinah khan thazaang kha hal siu law tlamtlingnak lei ah khin kalpi ko siu. Hallelujah. I biatak hi a rak ṭha tuk. Nai Pastor Glenwin te an rat tan ah khan khurkhua ka ruat. Hika hin ka pu, Saisai pu zong a derthawm cang si ding lio si. Oi dang ah khin cun a va cak a va dam tuk i mu ka pu hi ka rinh lengmang. Translation zong ah hin amah tu hi Lai holh hna ahcun kei cu ka thiam deuh lo caah ti ko seh ka ti. Sihmanhsehlaw tutan cu zei si paoh zongah keimah nih hin tlamtling tein ka ṭuan lawlaw la ka ti. Le an hotel va dong ah va thlah ah rawl an einak ah airport an kalnak ah translation ah piatana pakhat khat te um sual zong si le phisinnak ah tangka thleng an duh i tangka thleng zong kha keimah nih khuachung ah ka va kal i man tam deuh i ngah ding ah ka va thleng piak hna. A te sei in ṭawan ka lak lolo ka te la. I mah cu i kai fiang mi cu oi dang i an ra nakin tutan an rat hi keimah ca kai hlawk deuh. Hallelujah. An pulpit cung i bia an chim ah siseh tindan i an chim ah siseh he ka thiam ah maw thiam lo ah maw he tiah ka leh tikah an chimmi bia kha ka chungah a lut a lut a lut kai hlawk tuk ka ti. Anmah zong ka chim tutan nan rat hi cu oi dang a lo lo e ka ti. Kan re cu thei deuh e. Sihmanhsehlaw a result a ṭha. Hallelujah. A result a ṭha hrimhrim. Pathian kan biak zong ah hin biatak tein kan biak ahcun a result a ṭhat lo awk ṭha lo. Na muisam ah, na mithmai ah, na bia na ka ah biak menmen le biak taktak hi ai khat lo. A bia taktak mi nih cun an chim ah khin hmual a nei. A sawsawh in a kal lo. Mi thinlung chungah a caam. Mi thinlung chungah hmunhma la. Mah cucu biatak te i biak ning cu si. Le hika hin tlawmpal te background i van lak ka duhmi cu Amos Amos a ngan panga chung i bia tete kha si. Amos a ngan panga a hme 21 in 24 tiang kan zoh ahcun kan zatapi nih kan theih ciami si. Mah cu zeidah a si ti ahcun nan puai hna cu ka huat hna i zei ah ka rel hna lo. Nan sunsakmi nan pumhnak hna cu ka duh hna lo. Nannih nih nan raithawinak hna le nan thawhlawmnak kha nan ka pek tikah ka cohlang lai lo. Raithawinak ca i nan hmangmi saṭil hna zong kha ka cohlang duh hna lai lo. Nan hla aw kha ka theihter ti sawh hna hlah u. Nan thonglawi aw kha ka celh ti hna lo. Sihmanhsehlaw biading, mah hi biading hi Mirang Bible caah cun justice ti si. Justice. Tayamya mu. Mah kha khat ti bang in luangter u law dingnak righteousness kha a cat lomi tiva bantukin luangter camcin ko u ti kha si. Le mah hi Bible catlang te i a van langhtermi Bawipa nih Israel mi hna he ti Pathian hmai an rai rai an thawi i an thangṭhat i tingtang he thanglawi he he an thangṭhatmi kha Bawipa nih ka cohlang duh ti lo e. A ruang cu zei ruang ah dah si ti ahcun Pathian hi amah Pathian lawng kha an rak biak lo i cu lio ahcun Israel cu ṭhen hnih ah a rak i ṭhen i Chaklei Israel ah khan Jeroboam siangpahrang nih a rak uk hna i Amos chan ah hin cun Jeroboam pahnihnak si cang. Jeroboam pakhatnak hi a hlan i Solomon nih Israel ram pumpi ram khat lawng i a rak uk lio ah Jeroboam pakhatnak pa hi a cianpi a taiping khan rak si. Amah kha he tiah a dirhthlotu rak si ko nain hmailei ah cun Solomon i a fapa Rehoboam kha a dohtu ah rak i cang. Mah cu dong cu van chim ahcun a sau tuk lai i Rehoboam zong kha ṭha tein a cian a pek ko nain a zul duh lo. Mipi an sifak tuk cang na pa nih a khun tam tuk in a rak tuah le tlawmpal in ṭhum hna law ṭha ko la tiah a thei deuhmi le a hngal deuhmi nih an chim i Solomon fapa Rehoboam nih cun rak duh ti lo i ka pa nakin keimah chan ah hin tam deuh in ka kholh hna la ti a ling talet in rian ṭuan. Kha tikah cun mipi nih an duh ti lo i an rak pungkan tikah mah khakha ram kha ṭhen hnih ah ai cheu. Chaklei ah Israel si i thlanglei ah cun Judah ram ah a rak i cang. Le Israel i a rak i cangnak khua ah khan Jerus Jerusalem temple kha Judah lei ah khan a rak um tikah chaklei i Israel nih khan a mipi kha Jerusalem i van rat riangmang i Pathian rak biak lengmang ahcun hmailei ah kan ram hi a ṭhihkhaih sual la, anmah lei ah an i ṭang sual lai tiah siangpahrang pa nih a rak ruat ruangah mah cu Jeroboam pa nih cun Bethel le anmah i khakai khua khua hnih ah khan khi siasal biami biakinn ngan pipi khi rak sak hna. Le Solomon cu kan theih bantuk nupi tam tuk a rak neih ruangah mah cu a nupi le pawl nih an van i putmi siasal le thil dang thil dang biaknak pawl kha tam tuk tikah mah kha ruangah atu i Israel chaklei i Israel Jeroboam siangpahrang pahnihnak nih a rak ṭhithruaimi ramtang zong ah cun Bethel ah he tiah siasal cu an bia pah. Khatlei ah Pathian sinah an rai he tiah rai cu an thawi pah le an dirhmun a tlau, an zumhning a tlau, an zumhnak kha zumh sawsawh ah ai chuah, zumh menmen ah ai chuah. Thil an tuahmi ah an i biatak kho ti lo. Khoi khi dah kan Pathian si? Khoi Pathian, zei Pathian nih hin dah sal sinak in a rak kan luatter i hi bantuk ram ṭha ṭha ah a kan umter timi kha an ruat kho ti lo, an tlau. Le mah cu dirhmun nih an phan tikah cun Amos hi mi sawsawh te si, tukhal te si amah hi. Cun sycamore fig tree timi Kawl holh in cun taphan pen kan ti la cu. Mah cu taphan pen pawl he tiah saihpiu i rak ṭuanmi si Amos hi. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a thim i mah cu mi sawsawh pa te, tukhal sawsawh pa te, saihpiu i tama pa te Amos kha Pathian nih thazaang a pek. A bia a ruah i a va kalter. Chaklei Israel ram ah khan a va kal i Bethel ah cun Pathian nih chimmi bia kha a chim hna. Le mah cu chungah cun mah cu atunai kan van relmi bia zong cu ai tel. Mah cucu zeidah a si ti ahcun nan puai hna cu ka huat hna i zei ah ka rel hna lo. Tuchun ni caan ah Pathian kan thangṭhat paoh ah hin Pathian hi ai lawm rua kan ti sual la. Ai lawmh lo caan hi a tampi. Zei bantuk chel ah dah ai lawmh lo ti ahcun thinlung dihlak, ruahnak dihlak he kan rak ra lo paoh ahcun Pathian ai lawm kho lo. Hika biakinn chung kan ṭhut bu in sipuai kong kan tuak. Biakinn chung kan ṭhut bu in he tiah khurkhua a dang le a dang kan tuak ahcun Pathian ai lawm lo hi. Pathian cu amah kan biak tikah cun Kan ruahnak dihlak, kan thinlung dihlak, kan sining dihlak in ka bia hna seh ti a duhmi Pathian si. Takhan kan biak tikah cun Bawipa ai lawm. Sihmanhsehlaw siasal va biak pah, van rat riangmang i amah sinah rai rak thawi pah, a ti hna ka duh lo. Nan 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 tingtang aw le nan thanglawi aw hi ka theih huam lo. Nan hlasakmi thangṭhatnak hla nan ka sakmi hi ma cang u. Va kal u law thil ṭha kha va tuah hmasa u ti. Hallelujah. A me 24 chungah zeidah a fial hna ti ahcun tunai kan chimmi sihmanhsehlaw biating justice justice tayamya ta mu thil kha va tuah u ti hmasa in. Mah cu siangpahrang Jeroboam pahnihnak pa uk hruai lio hna hin ral zong an tei thluahmah ko. An ram zong hi an kauh thluahmah. Ral an tei tikah cun mi ramdang i sui le ngun pawl kha an van i keng i an rum thluahmah ko e. Sihmanhsehlaw zeidah an chambau ti ahcun misifak zohkhenh kha an chambau. Misifak kha zeihmanh an rel hna lo. Anmah mirum le mirum lawng kha he tiah khan an i chem ton. Misifak kha zeihmanh an rel hna lo. Leiba an bat hna mirum sinah an bat hna tikah cun an cham khawh lo ahcun ngaihthiam kha um ti loin sal ah an lak hna. An sal ah an ser hna. Fanu fapa an neih si ahcun na fanu na fapa kha ka zuar piak an ti. Mah kha thil kha Pathian nih a celh lo. Tayam ya ṭamu zeihmanh thinlung chung zongah tuaktan lo. Mah nak i sifak deuhmi, santlai deuh lomi, ngakṭah le sifah paoh kha duh paoh i neng chih i Pathian hmai van rat vial ahcun Bawipa kan dawt tuk ee, na min thiang thangṭhat in um ko seh kan timi khi Pathian hna tla lo. Pathian nih a fih. Tunai ah chim cang kha mu. Nan tuahmi thil hi ka hngal dih ti Pathian nih. Na lum le lum lawlaw. Na kik le kik lawlaw. A lum bantuk, a kik bantuk in na um ahcun kan cohlang kho lo ti. Kan chak lai ti. Justice. Tayamya tamu tha ten tuah u hmasa an ti. Bawipa nih. Cun a pahnihnak ah zeidah a fial hna ti cun kha bantuk in luangter ti bantuk in luangter u law dinnak Mirang holh in a van puitling deuh ruangah dinnak righteousness ဖြောင့်မတ်ခြင်း mah cucu zeidah a si? Nu hmai thleng lo i um khi si. Hmai vial i ṭhat ngang te i lawhter. Hmai vial i e sia cung cung cu aw a ṭha tuk e, a vei tuk e, a saṭal tuk e hei ti. Nung lei vial ah cun sia cung cung hi a hei ti. Mah kha bantuk kha Pathian nih a duh lo. Nu le hmai thleng lo te um kha duh. Thil a poi ngai le thil ka rem lo ngaimi thil pakhat cu mah kha si ve cu. Siarem lo ngaimi. A nung lei ah le amah ṭhatlonak kong lawng te chim fawn. Mi hmai ah le he ti van thangṭhatter. A poi taktak ee. Kan biakmi Pathian hi hmaikhap si lo. Kan nunzia hi nan zatapin kan ti hna lo aw. A cheukhat kan um ṭheo cu. I thleng hna usih. Nu hmai te hi khat tein um ko sih. Hallelujah. Zei ruangah Bawipa nih a kan theih dih cu teh. Phyohma chin a duhmi Pathian si. Nu hmai thleng lo te um kha a kan duh piakmi si. Hi talei van van rat i siasal va biak Bethel ah he tiah siasal va biak zu hna ding pa sa na ei pa he tiah tur pa cawl pa le biakinn van phan belte le khi a vai lo spiritual ngaimi phunphai vai umter mah kha kha Bawipa nih duh lo ti kan biak lawlaw si ahcun biatak tein bia ko sih. Kan i biatak ahcun tunai ka chim bantukin kan ziaza, kan hmurka, kan kan mit au ah lang ko la. Cuti nan ti lo ahcun ti, cuti nan i ngaichih i nan ti lo ahcun nan ram hi mi kut ah ka pek cang la ti Pathian nih. Caan caan ah khin thluachuah kan hmuh ciami kan sungmi khi zei ruangah dah a si ti ahcun thlarau mit in kan hmuh khawh lo ruangah a si. Pathian nih hin a kan thim tikah hin zeidah a kan pek chih ti ahcun responsibility timi tawin yu mu tawin khan mu a kan pek chih cu. Israel mi hna khi Pathian nih ka mi theih a ti, ka nungak a ti, Pathian miphun bak ah zatapi zong nih kan zoh ciomi si. Sihmanhsehlaw mah cu dirhmun ah cun a chiah hna tikah cun zeidah um ti ahcun an sual paoh ahcun Pathian kha ai thlak dantat hna. Tuchun ni caan ah Pathian mi theih si hi i lawmh ding si ko. Pathian mi theih si, Pathian mi thim si hi kan i lawmh tuk ding si. Sunglawi tuk. Sihmanhsehlaw tawin yu mu tawin kha mu ngan ngai. Amos a ngan pathum a hme pahnih ah zeidah kan hmuh ti ahcun vawlei cung miphun vialte lakah hin nangmah lawnglawng hi kan theih hngalhmi hna nan si. Cucaah nan ṭhatlonak vialte ruangah hin dan kan tat hna la ti. Vawlei cung miphun cu van tuak hmanh u law an tam tuk cu mu. A dum he, a rang he, a wa he, a nyu he, color phuntling, hnar sau he, hnar tawi he, mitbi he, mitkau he kan tam tuk. Cu vialte lakah cun Israel nangmah lawng hi kan theih ti. Pathian mit theih bak an si. Pathian nih thim bakmi hna an si. Sihmanhsehlaw khatlei ah zeidah a si? Responsibility. Tawin yu mu, tawin khan mu. Neih bak kha fial hna. Hallelujah. Pathian nih a kan thim i kei hna zong hi ka tling lo ka tlak lo buap Bawipa nih pastor dirhmun te a ka thim i mah cu pastor dirhmun te i a ka thim i cu kai lawmh ding khi si. Rian vialte lakah rian ṭha bik pakhat si. Kai lawm tuk. Le mah cu kai lawm tuk bu ahcun zeidah ka theih hngalh peng dingah a hau ti ahcun tonai kan chimmi Pathian nih thimmi ka sa ka si caah ka mit au, ka hoiher, ka lamkal, kai hrukfenh, zeizong vialte ka tuahnak cungah Pathian min sunparnak dingah ka tuah ding si. Hallelujah. Atu ka rat tikah hin a lum pah la ti cu ka theih ko cu. Sihmanhsehlaw pulpit cungah ka dir ahcun zei paoh zongah a lum pah zongah ti ten vei lo. Zei kan ti la zoh dawh tein um ve ning ka ti. Ka van in hnek cu. Zei ruangah ka upat? Pulpit hi ka upat. Nanmah zong kaan upat hna. Hallelujah. Atu an bawng bi ching nawn hi tluk hrawng in van ra ning law. Atu ka chimmi bia hi nan chungah a lut a lut a can ceu hmanh a lut la lo nan hna chungah. Kan hi puan nan ka zoh lai. Eh, ya cutin cun pulpit cungah a dir nan ka ti hnga. Kai biatak cu pulpit cung ka rak dir tikah hin rat sawn ka ra lo. Ka khaan cungah ka ihnak cungah zeimawzat thla ka cam hnuah ka ra. Zeimawzat Bible ka rel hnuah ka ra. Zeitindah ka sam kai tila ka ti i hmaan thlalang hmai ah nazi cheu hrawng caan ka pek hnuah ka ra. A ruang cu kai biatak bak. Hallelujah. Kha ruangah Pathian kan biak tikah hin i biatak ko siu. Kan i biatak ahcun Bawipa nih a result hi a sawsawh a chia la lo. Kan i biatak ahcun Bawipa nih a theipar hi a ṭhami te a kan pek ko la. Thluachuah kan hmu ko la. Kan hnung lei ah kan hnung lei ah van ti tikah saupi khi va lo sual la. Ka hin ka pu nih Pastor Kle Win te sin zong a chim i a luancia mi kum zeimawzat ah khin kan hi Khrihfabu kan rak dirh ka hrawng hrang ah ti Kawlrampi i ṭhanghnak revival hi nanmah Khrihfabu in ai ot la tiah prophetic word a rak um bel cang ti. Mah cucu keimah ka nun chung hrimhrim an hmuh ta ka duh ti. Siaci nih Hallelujah. Mah cucu a ṭha tukmi yi man si ka ti. Ka lawmhpi tuk. Hmu ta hrimhrim ve seh timi hi ka duh piak tuk. Mah cu thil a tlamtling ning ahcun siaci lawng a ngah lo. Sia cung lawng a ngah lo. Sia tungtung lawng ngah lo. Kan zatapi in Pathian kan biak tikah i biatak siu. Cu tikah cun cu thil cu a tlamtling bak ko la. A tlamtling lo kho lo. A ruang cu a nungmi Pathian si. Kan tuahmi thil kip a kan theitu si. Mi muh lo te kan tuahmi hi a kan theih khun. Hallelujah. Mi muh lo thil tuah hi thil chia zong a va um, thil ṭha zong a va um la cu. A zei paoh khi thei dih. I cu mi muh lo te kan tuahmi khi a ṭhami khi tampin va tuah cang siu. Hallelujah. Cu hlan ah cun a chiami zong khi a va um ko la. Sihmanhsehlaw a chiami kha tawm chin lengmang seh. A ṭhami kha kar chin lengmang seh. Mi mit hmuh lo te kan tuahmi thil ṭha kan tuah chin lengmang ahcun tunai kan chimmi righteousness phiangmachi kan thinlung kil te mi nih an hmuh khawh lonak te kan thinlung kil te ah khin mi hmuh thiam lonak mi kong van tuak ah khin thil a ṭha lei in hmuh khawh lonak mah kha kha nak in a ṭhat lei tu kha tam deuh in tuak cang si. Mah kha thil chia nakin Bawipa kai lawm timi tu kha tam deuh in a chunglei te kan chim cang cio. Siaji Dr. Rekio nih chimmi hmaan ngai ka timi cu Khrihfabu ah hin cun aw Tangka kong i a buai lengmangmi pawl khi thawhlawm a tho thengmi zong an si lem lo cu ti. Thawhlawm zong khi thawh zong a huam huaha lomi a tho lem lomi pawl khi an buai tuk ti. Mah kha hmaan ngai in ka thei. Zeidah ka chim duh ti ahcun zatapi mai he ti a tho ngang pungsan le a ṭuan ngang pungsan Khrihfabu a daw ngang pungsan i lawhter kha Khrihfabu ṭhangchonak dingah hi te tel hi cu van i thawh cio si van ti ingpuang mah kha bantuk si ti lio an siu Mi zatapi hmai zongah zongah khin a daw tuk pungsan khi vai lawhter duh hlah. Bawipa nih thei ko. Na dawt le dawt lo cu Bawipa nih thei ko seh. A nung lei tu in khan ṭuan ding ummi paohpaoh kha ṭuan kha i zuam cio si. Cu tikah cun kan Khrihfabu pi hi a dam la, a cak la, hmai ah kan fong khawh la. Cuti si lo i a min lawng langh duh, a zeidang vial zeihmanh huam lo, kha bantuk kha cu ma cang si. Le kha ruangah tuchun ni caan ah biatak tein hin kan biak lawlaw cu teh. Pathian cu kan i tlaih lawlaw cu teh. Bia lawlaw cang siu. Bethel ah khan va kal ti hlah siu. Bethel i siasal biakmi kha kanmah hen kan i seng ti lo. Taksa in na duhmi le na hlammi pawl kha an ṭha lo. Ka thlarau ram caah ka thlarau thazaang caah a ṭha lomi thil si ti na theih ahcun mah khakha tuah ti duh hlah. Mak i zuam ko. Nangmah te i nai mak khawh lo zongah Pathian sinah khan khukbil law hal law aan pek ko la. Hallelujah. Mah kha bantuk i thazaang hal kha Pathian nih a kan hngak pengmi si. Bawipa keimah tein cun kai sum khawh lo e Bawipa van ka bawm ko. Mah hi thil ka tuahmi nih hin aw nangmah min an chiatter ahcun nangmah sunparnak hi ka langhter khawh lo si ahcun Bawipa rak ka bawm ko na ti ahcun 1 2 3 an bawmh la. Thiang Thlarau Pathian kan pawng ah um peng, kan hnu kan hmai ah um peng, kan chung ah um peng mi si. Thazaang kan pek la, luatnak lam ah kan pek hrimhrim lai tiah ka zumh. Kan nunzia hrimhrim ah hin biatak tein Pathian kan biak veve ahcun kan nunzia zong nih hin piah cang seh ti ka duh. I Matthai ngan panga a hme pakul ka rel lai i ka donghter lai. Cucaah Pathian nih tuah hna seh ti aan duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu saza hna le Farasi mi hna nakin nan fel deuh lo ahcun vancung pennak chungah cun nan lut kho lai lo. Kannih nih cun kanmah tuahsernak ruangah kan lutmi si lo, khamhnak cu laksawng si, khamhnak cu kanmah a hmaan ko ee. Jesuh Khrih thawngin khamhnak cu kan comi si. I phorhlawtnak ding khi sullam pakhat hmanh khi a um lo. Kanmah ruang kan co khawhmi si lo. Sihmanhsehlaw mah kha a sunglawi tukmi khamhnak a kan pek cangmi Pathian rian a ṭuanmi le Pathian mi le fa a si cangmi nih cun kan nun kan ziaza hrimhrim ah taksa lei in he tiah ai zuammi Farasi le phungbia cawnpiaktu hna nakin kan tlinh khawh lo ahcun a ti Jesuh nih. Zei ruangah? Annih cu an i zuamnak in an tuahmi si. Kannih cu a ṭha tukmi Pathian kha kan chungah a um i amah tein aa sersiam i amah tein a duh i a tuahmi si. Ai lo hrimhrim lo. Hallelujah. A hlan ahcun kuak hi ka rak zu tuk. Kuing ah hi khai lo in ka um kho lo, ka nu hi a lungre thei peng, a ka sawi peng. Sihmanhsehlaw Pathian cu bawmhnak ka hal i he tiah tunai kan chim chaan cun kai ap tikah a thianghlimmi Pathian nih rian ṭuan i mah kha kuak zuk duh lonak i sumnak zong khi ka nei ti lo. Amah ten a ka phiat piak. Hallelujah. Ka pawng ah minung pahra rong nih he an dawm zong ah ka zeihmanh poi lo. A ruang cu a chungah khan tanshi ka Bawipa nih a ka tuah piak cang. Keimah nih kai zuam ruangah si lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in cun kan biakmi Pathian hi a nungmi Pathian a si caah hin biatak te i kan i biatak te i kan biak si ahcun kan tuahsernak ah hin thil ṭha hi a lang ding hrimhrim a si ko timi kha chim bu tein ka bia ka van donghter lai. Kan dihlak cungah Bawipa nih kan chimmi bia cungah a thar in thluachuah kan pekpiak ko seh.